Дыууын фыццӕгӕм ӕнус. Ацы рӕстӕгмӕ адӕймаджы къах космосы балӕууыд, цӕстыфӕныкъуылдмӕ зӕххы иу кӕронӕй иннӕмӕ саразӕн ис бастдзинад, ног 3D кӕй хонынц, уыцы принтеры фӕрцы та скӕнӕн ис адӕймаджы буары хӕйттӕ. Уыдон сты, адӕймаджы цард размӕ чи ракодта, ахӕм технологитӕ. Фӕлӕ ӕппӕт уыцы диссӕгты хсӕн бирӕтӕн сӕ хӕдзӕртты удӕнцойы уавӕртӕ нӕма ис. Ӕнӕ рухс ӕмӕ ӕнӕ газӕй фӕцӕрӕн ис, фӕлӕ донцухӕн иу дӕр нӕ быхсы. Ӕддейы 37, 38 градусы тӕвд куы уа, уӕд хӕдзары мидӕг та нӕй дон, насосимӕ дӕр мах хъуамӕ цы кӕнӕм? Донарӕхӕй ӕнӕдон. Сӕрды кӕрон тынг тӕвд кӕй уыдис, уымӕ гӕсгӕ та бирӕ хъӕуккӕгтӕн сӕ царды фӕтк фӕивта ӕмӕ аразгӕ сси доны хъомысӕй. Фагӕй-фагдӕр калд никуы кодта, фӕлӕ-иу ацы аз донмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ ӕхсӕв бадгӕйӕ баззадысты. Фаг нӕ кӕны, ӕвӕццӕгӕн, дон кӕй цӕй аххос, уый дӕр нӕ зонын. Дон фаг нӕ кӕны. Ацы ныхӕстӕ ӕнтӕф сӕрдыгон бон иумӕ дыууӕ хатты нӕ фехъусдзынӕ. Уыимӕ адӕм тыхсынц, хъаст кӕнынц, фӕлӕ сӕ уавӕр нӕ хуыздӕр кӕны. Афӕдзы афонтӕ кӕрӕдзийы ивын байдайынц, адӕмӕн та сӕ хъуыддаг хорзырдӕм кӕд раивдзӕн, уый бӕрӕг нӕма у. Зындгонд уырыссаг фыссӕг нӕ бӕстӕйы цы дыууӕ бӕллӕхы раиртӕста, уыдонмӕ ма чи зоны бафтауӕн ис ӕртыккаг дӕр – доны фарст. Ирыстоны доны хабар кӕддӕриддӕр риссаг уыдис. Дон стӕм хъӕуты кӕлы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ноджы ма сӕрдыгон цӕхӕрадӕттӕм ӕй кӕй ауадзынц, уый тыххӕй алкӕй фаг не свӕййы. Бирӕ рӕтты арӕхдӕр уыцы афон нӕ фӕфаг кӕны, фӕлӕ адӕм уавӕрӕн быхсынц. Квадрокоптеры куы систам хъӕу, уый дын Джызӕл, Саниба, Ногир, уӕд дзы радыгай, ӕвӕццӕгӕн, цыппар хӕдзары дарддӕр. Афтӕ-иу уыди мидӕгӕй хӕдзары мидӕг кӕрты бассейнтӕ-иу сӕвӕрдтой, мӕ шланг баппӕрстой, мӕ афтӕ дон хардз кодтой. Мӕ сыхӕгтӕм дӕлейы хъӕуы мидӕг уже фаг нӕ кодта дон. Уыцы хъуыддаг аразгӕ у адӕмӕн сӕхицӕй. Куыдфӕндыйы цӕстӕй йӕм кӕсӕн нӕй. Ам хицауадӕн йӕ бон ницы у бакӕнын. Уыимӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады куыстытӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц. Националон проектытӕ чи сты, госпрограммӕтӕ, уыдон дӕр тӕккӕ архайӕм ӕмӕ бирӕ куыст ӕртӕккӕ дӕр цӕуы. Фарон дӕр бакуыстам бирӕ, уый дын Елхотты, Пригородный район дӕр. Нымайгӕ сӕ ӕртӕккӕ нӕ кӕн, фӕлӕ дӕс хъӕуы фарон бакодтам. Уже реконструкци кӕй хынц, водопроводных сетей, уыдон бакодтам мах. Алагиры цӕрджытӕ фӕстаг цалдӕр мӕйы кӕсынц къахт ӕмӕ пырхытӕ уынгты нывтӕм. Хуырты, арӕзтадон ӕрмӕджыты ӕмӕ дзыхъхъыты сӕрты рахиз-бахиз кӕнынц. Къостайы ӕмӕ Ленины уынгты ивынц доны хӕтӕлтӕ. Хӕтӕлтӕ бирӕ рӕтты ивд нӕ уыдысты. Пӕты къаддӕр дӕсмӕ дыууиссӕдз азы. Ахӕмтӕ уыд ӕмӕ сӕ куыддӕр сӕм бавнӕлдтам, зӕхмӕ сӕ урӕдтон дӕр ис. Мӕй фегом сты. Алагиры доны фарст риссаг кӕй у, уый иууылдӕр зонынц, ӕнӕкъуылымпыйӕ фӕкӕлы. Фӕлӕ адӕмы фылдӕр тыхсын кӕны йӕ хӕрзхъӕддзинад. 2000 дыккӕгӕм азы сентябры Алагиры районы прокуратурӕ цалдӕр хъӕуы раиртӕста, дон нуазынмӕ кӕй нӕ бӕззыд, уый. Лабораторон иртӕстыты фӕрцы рабӕрӕг ис, Майрӕмададжы, Дзуарыхъӕу, Хӕтӕлдоны, Суададжы ӕмӕ Рамоновайы дон санитарон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Уӕвгӕ, Алагиры цӕрджытӕ уый рагӕй зонынц ӕмӕ дзы хъавгӕ пайда кӕнынц. Гатеты Иринӕ йӕхицӕн хъуывгъаны дон сымбырд кӕны ӕмӕ дыууӕ бонмӕ мигӕнӕны къултӕ ацъӕх вӕййынц. Алы бонӕй фехсынц содӕйӕ. Мӕнӕ телтӕ нӕ вӕййы уӕййаг хаханинӕгӕй Телӕй дӕр ӕй сапонӕй ныхсын. Мӕ та дыууӕ бонмӕ арӕсугъд вӕййы. Мӕнӕ йӕм ӕрбакӕсут. Сылгоймаг донарӕх сфыцы, банхъӕлмӕ кӕсы цалынмӕ ӕрбада ӕмӕ йӕ уӕд хъуывгъанмӕ рауадзы. Афтӕмӕй хӕдзары дзаумайӕн йӕ къултӕ къаддӕр цъӕх кӕнынц. Иринӕ куы базыдта, доны хӕтӕлтӕ ивдзысты, зӕгъгӕ, уӕд йӕ зӕрдӕ барухс ис. Хӕтӕлтӕ ахӕм уавӕры уыдзысты, уый ӕнхъӕл ничи уыдис. Метры дӕргъы нӕ баззади къахт кӕм нӕ уыд, мӕ къӕбӕлтӕ къуырд кӕм нӕ уыд, уый. Уыдон ивын хъуыди дӕс азы размӕ уӕддӕр. Куыстытӕ адих кодтой цалдӕр азмӕ. Ацы аз баивын хъуыдис хӕтӕлтӕн сӕ дӕс километры. Ныртӕккӕ куыстытӕ сӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Кӕм сӕ раивынц, уым уайтагъд хӕдзӕрттӕм дон бауадзынц. Иннӕ азты та ацы программӕ у ӕртӕ Алагиры район. Ӕмӕ иннӕ азты та ноджы ма нын ис дӕс уынджы. Уыдон чыбырдӕр сты. Ма иннӕ дыууӕ азты хъуамӕ уыцы дӕс уынджы скӕнӕм, кӕмдӕриддӕр ахӕм ӕвзӕр уавӕры хӕтӕлтӕ. Уыдонӕн нӕ баивгӕ нӕй. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ног хӕтӕлтӕ ӕппынкъаддӕр суыдзысты 100 азы фаг. Алагиры цӕрджытӕ та сӕ зӕрдӕ дарынц, ныр сӕ кърантытӕй сыгъдӕг дон кӕй кӕлдзӕн, ууыл. Алагирӕй уӕлдай ма адӕмы донӕй бафсадыны куыстытӕ ныртӕккӕ цӕуынц Беслӕны дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм цӕрджытӕ фӕндзай азӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты. Рассветы, Фыййаджыбылы ӕмӕ Новогеоргиевскы та сӕрды кӕрон байдыдтой доны цъайтӕ къахын. Беслӕны цы куыстытӕ кӕнынц, уыдонӕн бюджетӕй радих кодтой 2 миллиард сомы ӕмӕ ӕрдӕг, Ӕрыдоны районӕн та 10 милуан сомы. Хӕдзарон дыргътӕй ӕмӕ халсартӕй пайдадӕр ӕмӕ хӕрзаддӕр цы ис, ӕнӕзнаггадхӕссӕг буаргъӕдтӕй сӕ афоныл чи срӕгъӕд вӕййы, ахӕм зайӕгойтӕ. Фӕлӕ уӕ бауырндзӕн, хъӕуы цӕрӕгӕн йӕ бон йӕ цӕхӕрадоны тыллӕг сисын нӕу. 3 азы размӕ смой кодтон Заводскоймӕ. Мӕ сӕрды райдыдтам цӕхӕрадоны садзын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, хъӕуккаг хӕдзары. Фӕлӕ доны хабаримӕ ам уыд тынг ӕвзӕр. Мӕн нӕ цӕхӕрадон рӕсӕгъгӕйӕ бахус. Августы кӕрон не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта заводы поселочы Первомайскӕйы уынг. Йӕ цӕрджытӕ нӕ хъуыды кӕнынц, цӕмӕй сӕм дон куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕла. Ӕртӕккӕ нӕм афтӕ рауайы ӕмӕ райсомӕй 7 сахатыл дон ахуыссын кӕнынц, фӕзыны нӕм ӕхсӕвы 2 сахатыл, хатгай часыл, ӕхсӕвы часыл. Цӕмӕй дон кърантӕй парахатӕй кӕла, ууыл тынг рагӕй нал сты ахуыр. Зымӕг донцъирӕнты руаджы уавӕр гыццыл фӕхуыздӕр вӕййы. Сӕрдыгон та дон ӕндахау кӕлы. Фӕлӕ алкӕд нӕ. Къустӕ та фехсӕм афтӕ, ӕхсӕвы часыл дон куы рауадзынц, уӕдмӕ боны мидӕг дӕм цы сӕмбырд уа, уыдон райдайӕм ӕхсын ӕхсӕвыгон. Уый тыххӕй ма сӕ кӕхцы дӕр сӕ нӕ ныхс нӕ кӕмӕй ӕнхъӕвзын хъӕуы, кӕм цы, мӕ уыйас дон та нӕ бон нал ӕмбырд кӕнын, цас сӕмбырд кӕндзыстӕм. Кӕм сывӕллӕтты найынмӕ, кӕм дзаумӕттӕ хсын, кӕм цы. Первомайскӕйы уынг къаннӕг, фӕлӕ аив у. Хӕдзӕртты алывӕрсты дидинджытӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ. Фӕлӕ сӕм лӕмбынӕг куы ркӕсай, уӕд ын афоны хус кӕй баисты, уый разыны. Уӕвгӕ, цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын сӕхицӕн нуазынӕн дон куы нӕ ис, уӕд ма сӕ зайӕгойтӕм цӕмӕй базилой. Сӕрдыгон ӕз дыууӕаздзыд сывӕллонӕн куыд бамбарын кӕнон, хъуамӕ дӕхи ма чъизи кӕнай, дойны ма кӕнай, уый тыххӕй мӕ махмӕ нӕ цӕуы дон. Иутӕ бӕллынц парахат цардмӕ ӕмӕ алыхуызон хӕзнатӕм. Заводы поселочы цӕрджыты бӕллиц та у дон фагӕй архайын. Иу хаттӕй иннӕ хаттмӕ афтӕ баззайӕм. Ам стӕм Заводскоймӕ хауӕм, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн Заводскойы дӕр нӕ хъӕуӕм, Колонкӕйы дӕр нӕ хъӕуӕм, Михайловскийы дыууӕ хъӕуы хсӕн стӕм мӕнӕ цалдӕр уынджы. Емӕ нӕм дон доны хабар тынг ӕвзӕр у. Ныртӕккӕ та донмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ цӕрджытӕн сӕ цард цыма сӕхицӕй аразгӕ нӕу, афтӕ сӕм кӕсы. Фӕндонмӕ гӕсгӕ никуы цардысты. Суанг ма сывӕллӕттӕн дӕр сӕ фынӕй уаг донӕй аразгӕ у. Дыууӕаздзыд сывӕллоны сыстын кӕнын 5 сахатыл, цӕмӕй йӕ цынайон. Ӕмӕ та ӕнӕхъӕн бон афтӕ. Кӕм ыл иу чашкӕйы дзаг дон бакалдзынӕ, гыццыл йӕ рыгтӕ ӕркӕлой, йӕхи руазал кӕна, зӕгъгӕ, ӕмӕ та ногӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕхсӕвмӕ. Заводы поселочы цӕрджытӕ донхъуаг фыццаг аз не сты. Уымӕ гӕсгӕ йын бирӕтӕ фидгӕ дӕр нал кӕнынц. Кӕд нӕй, уӕд цӕмӕн фидӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ чи фиды, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Ӕххуысагур ӕмӕ уавӕр аивынӕн Первомайскӕйы сыхы цӕрджытӕ ма кӕй дуар бахойой, уый нал зонынц. Дзуапп сын ничи дӕтты. Уӕвгӕ сын хицауад сӕ курдиат ӕмӕ сӕ хъӕстытӕм ныр бирӕ азты дӕргъы ницы дзуапп дӕтты. Ныфс дӕр сӕм нал ис, сӕ уавӕр кӕй баивдзӕн, уымӕй. Искуыдӕм алидзиккой цӕрынмӕ, фӕлӕ кӕдӕм? Кӕмӕн ныууадздзысты сӕ хӕдзӕрттӕ? Стӕй ахӕм ран барвӕндонӕй йӕхицӕн хӕдзар чи лхӕны? Ныртӕккӕ уал фӕуазал ис ӕмӕ заводы поселочы дон кӕлын райдыдта. Цӕрджытӕн та фенцондӕр, иннӕ сӕрдмӕ сӕ сӕ хъизӕмӕрттӕ гыццыл ферох уыдзысты. Фӕлӕ сӕ фарст ӕнӕлыггондӕй баззад. О, хъӕуы кӕрӕтты чи цӕры, уыдонмӕ дон нӕ хӕццӕ кӕны. Аххос цӕй мидӕг ис, уый бамбӕрстам. Фӕлӕ цӕрджытӕ хъуамӕ быхсой ӕмӕ тухӕнтӕ кӕной ӕнӕ донӕй, ӕви паддзахады уӕнгтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ ӕркӕсой ӕмӕ аиуварс кӕной уыцы фарст. Ногиры рӕвдауӕндонӕй хъуысы сывӕллӕтты хъӕлдзӕг хъӕр. Сабитӕ кӕрты хъазынц, фӕстӕдӕр сихор кӕнынмӕ бацӕудзысты. Цӕмӕй зонынц сывӕллӕттӕ хӕринаг скӕнынӕн рӕвдауӕндоны кусджытӕ цы зындзинӕдтӕ бавзарынц, уый. Нӕй кусӕн. Санэпидстанци дӕр науадздзысты ам сывӕллӕттӕй, се нӕ пищеблокы хӕринаг нӕ донӕн не скӕндзыстӕм, зымӕгон та нын дон куы нӕ уа, уӕд нӕм хъарм дӕр нӕ уыдзӕн. Хӕрзӕрӕджы Ногиры доны хӕтӕлтӕ иу ран атыдтой. Хъӕу цалдӕр боны ӕнӕдонӕй баззадис. Ӕхсӕвӕй-бонӕй хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ дондзӕуӕн хызӕгты кусджытӕ архайдтой хӕтӕл саразыныл. Хъӕуы разамынд та уыцы рӕстӕг рӕвдауӕндоны хӕтӕлтӕ цалцӕг кодтой. Сывӕллӕттӕ уыдысты нӕ донӕй, мӕ дзы мӕнӕ. Хъӕу сӕхӕдӕг фӕудхор кодтой, цыдӕртӕ фӕкодтам, дон дӕр сын баластам, ӕз афтӕ дон рацыди. Дон куы нӕ вӕййы, уӕд хъӕугӕрон уӕлмӕрдты раз кърантмӕ адӕм рады слӕууынц. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕ сӕхӕдӕг сарӕзтой. Кӕддӕр зыдтам ахӕм дон цӕуы городской линии. Ӕмӕ йӕ ссардтам ам, къахтам, фӕкъахтам ӕй, къухӕй фӕрхайдтам трактор дӕр. Ме ссардтам, ме сарӕзтам. Кӕд ӕмӕ заводы поселочы дон уазал рӕстӕг фӕкӕлы, уӕд Ногиры та зымӕг дӕр нӕй. Ӕрныхсӕвыгон куы расай, уӕд ваннӕ байзаг кӕн мӕ дӕхи дон калдзӕ ваннӕйы дон ӕхсӕв кӕй райстай, рымбырд кӕн хӕумӕй. Хӕумӕ тахӕм теттӕмӕй сӕрӕн. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм дон парахатӕй кӕд цыди, уый ӕппындӕр нӕ хъуыды кӕнынц. Мӕхи цы хъуыды кӕнын, уымӕй Ногиры дон никуы калди. Ногиры дон уыди проблемӕ кӕдфӕнды дӕр. Насостӕй адӕм пользоваться кӕнынц, но насостӕ кусын кӕнынц, мӕ сӕм дон цӕуы. Нӕ насосӕй Ногиры дон нӕй. Сланты Юрий куыддӕр хъӕуыхицауы бынаты сбадт, афтӕ сфӕнд кодта уыцы хъуыддагыл бакусын. Адӕм ӕрбахастой нӕ, фӕлӕ абоны онг дӕр хъаст кӕнынц, цӕуынц, хъаст кӕнынц, дон сӕм нӕй. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыцы фарст ӕнцон алыг кӕнӕн нӕу. Юрий цавӕрдӕр зындзинӕдтимӕ фембӕлдис ӕмӕ сыл йӕ бон нӕ цӕуы. Писмотӕ фыссӕм Архонкӕ водоканалмӕ фыссӕм, дзурӕм сӕм, цӕмӕй донӕн исты рхъуыды кӕной мӕ абоны онг нӕма цы фарста, ӕвӕццӕгӕн, уӕззаумӕ дзы размӕ ницы змӕлы. Доны хӕтӕлтӕ цалдӕр уынджы баивтой, фӕлӕ сӕ хӕдзӕрттӕм нӕ бауагътой. Уымӕй уӕлдай ма хӕтӕлты дон ӕвзӕр кӕлы. Ӕмӕ куыд уайы, хӕтӕлтӕ фӕнды ив, фӕнды ма, Ногиры цӕрджытӕн дзы пайда нӕй. Ирнӕ дынджыр ныфс уыди, куы фехъуыстон мӕнӕ Ногиры хӕтӕлтӕ, доны хӕтӕлтӕ ивдзысты, нӕм тынг ӕхсызгон уыди, адӕм цин кодтой, нӕм дон ракӕлдзӕн, фӕлӕ та нӕ ныфсытӕ дзӕгъӕлы фесты, дон нӕм абон дӕр кӕлы тынг ӕвзӕр. Мах фӕндыдис базонын хъуыддаг афтӕ цӕмӕн рауадис, уый. Фӕлӕ доны хӕтӕлты ивыны куыст чи кодта, уыдонӕй нын лӕмбынӕг дзуапп ничи радта. Цы базыдтам, уый хъӕуы хицауадӕй. Фыстон писмотӕ, фарстам, фарстатӕ истам хицауады размӕ, загътой, проект уыди ахӕм. Мӕнӕ куыд бамбарын кодтой, что Ногиры проект рауади ӕвзӕр. Проект рауади ӕвзӕр уый тыххӕй мӕ хӕдзӕрттӕм ну фыст не рцыди проекты, что цӕмӕй трубатӕ хӕдзӕртты онг, къӕсӕрты онг ӕрбауадзой. Ай тыххӕй абон адӕм нӕ донӕй удхарӕй мӕлынц. Ныртӕккӕ Ногиры алы хӕдзары дӕр донцъирӕнтӕ ӕвӕрд ис, фӕлӕ уыдон дӕр аслам не сты. Уымӕй уӕлдай ма электрон тыхӕй кусынц, ӕмӕ адӕмы уымӕн дӕр фидын фӕхъӕуы. Хъӕуы цӕрджытӕй чидӕртӕ сӕхӕдӕг дон сӕ хӕдзӕрттӕм бауагътой. Хъӕуы хицауады ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ цинӕн кӕрон нал ис, дон нӕм кӕлы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уый скӕнынӕн гыццыл фӕрӕзтӕ нӕ хъӕуы. Мӕ дзы ахӕм адӕм цӕры, кӕцытӕн сӕ бон кӕрдзын балхӕн дӕр нӕма йӕ доны труба куыд хъуамӕ раива. Ногиры цӕрджыты нал уырны, доны уавӕр искуы схорз уыдзӕн, уый. Нӕй ӕмӕ нӕй, сахуыр сты уыцы ныхӕстыл. Фӕлӕ та исчи доны кой куы скӕны, уӕд уӕззау ныуулӕфынц. Ӕрмӕг цӕттӕ кӕнгӕйӕ не сфӕлдыстадон къорд бамбӕрста, цӕрджытӕм цы ӕнкъарӕнтӕ вӕййы, уый. Ис бӕлвырд фарст, фӕлӕ ма кӕй дуар хъӕуы бахойын, цӕмӕй хъуыддаджы аххосаг раиртасӕм, уый тыххӕй. Канд Ногиры цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма не сфӕлдыстадон къордӕн дӕр ацы фарст ӕнӕдзуаппӕй баззад. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады нын куыд загътой, афтӕмӕй хъуыддагыл куыста хъӕууон хӕдзарады министрад, фӕлӕ сӕ дзуапп дӕттын нӕ бафӕндыд. Нӕ республикӕйы хицауады ӕмӕ цӕрджыты ныхӕстӕ ныхмӕвӕрд рауадысты. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ хицауад йе ргом не здахы доны фарстытӕм. Доны хӕтӕлтыл афӕдзӕй-афӕдзмӕ кусынц, фӕлӕ адӕмы кӕцыдӕр рӕтты цыма нӕ хъусынц, афтӕ нӕм фӕкасти. Сӕ уавӕр хуыздӕр нӕ кӕны, дон сӕм нӕ кӕлы. Цымӕ ма цас хъизӕмар кӕндзысты Ногир ӕмӕ заводы поселочы цӕрджытӕ? Рӕстӕг цӕудзӕн, ӕмӕ куыд сахуыр сты, афтӕ-иу хӕдзары куыстытӕ бакӕныны тыххӕй сыстдзысты райсомы фондз сахатыл. Дыууын фыццӕгӕм ӕнусы ахӕм цаутӕн дӕр бынат ис.